Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. I en kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en rahnwet, e konehng I en weliankitdi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo pwihn kesempwal ieu, iei weliepen Kiti Impiokai Organizing Committee pahr 2025, oh ansou kiset I pahn patohwan luke, pahn patohwan luke ohl lih kesempwal pwukat ren kak sakarahwen ni oaralap ire kesempwal me re patohki nan mehn kair. Amwail tungoal ansou. Kalahngan Program Director, I en kak patohwan pahda kiht akan me patohwan mehlel kupwuren Commissioner nan wasa kiset. E dehr lapwehpwe kan tiengehr mwohn I pil men patohwan wia, tiengki oh wia tungoal sakaradahn kaping wahu pahn kupwuren Samatail Kauno Koht pwehki rahn lehle wet atail kak ketipene, patopene oh esingek en mour me pein ih ketin kupwurki emenemen kitail. Ahi tungoal sakaradahn keipweni pohn mwoalen wahu leilahn wehin Pohnpei. I patohwan wauneki Iso Nahnken ko, sapwellimahr Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Ahi tungoal sakaradahn wahu oaralap ong sapwellime lengleng keidi kan en wehi kan koarusie. I men patohwan tungoalenki ansou mwahu pwehki ire wet ah patohwan dokehda wehin Kiti. Ahi tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Souk Salang. Wauneki mehlel Iso Nahnken en wehin Kiti. Nahnalek, komw kupwure. Lahp, Rosa Rose Payne, Nahnalek, Nahnkeniei, oh sapwellimen Souk Salang, Iso Nahnken lengleng kesempwal kan en wehin Kiti. I men patohwan tiengki ansou kiset oh patohwan kapehse kiht pwukat. Ohl me patoh ni eh tungoal pali sakoahiek iei Merol Tano, patohwan lenglengih Nansau Enilou, wia peliandal, oh nan pwukoahn government, wia sapwellimen wehin Kiti prosecutor. Ohl me patoh ni eh tungoal palimaun iei Alter Sawalian, de Sedin Pwok, oh iei ih me wia sapwellimen wehin Kiti Public Works Chief. Oh peinakapw men me iang patohwan kitail rahnwet iei Masimi Anson, oh iei peinakapw menet me wia apwalipen sapwellimen wehin Kiti mwohni kan koaros. Mwohn ei pahn patohwan doudoula Program Director, I men patohwan sakarki me mie uhdahn committee me apwalih koasoandien Impiokai. Oh nan sapwellimatail kalelapak kan me pahn mie, mwein e pahn kak sairada committee. Eri pwihn wet patohdo pwehn kak weliandi mehlel kupwuren Souk Salang, chairman en pwihn en wahu me iei Iso Nahnken, pwehn kakehr tapiada kalohkiong wehin Pohnpei audepen sapwellimatail doadoahk me kitail ketin sohpai, de wehin Kiti ketin sohpai ni 31 me pahn pwalepene mehlel Impiokai en wehin Kiti, oh pil ni ansowohte kapatahiong Cultural Day. Eri ni oaralap, Program Director, I men kak tapiekihda met, ahi patohwan peki ma mie wasa me konehng en sansal, a komw pil kin patohwan pwehn kak patohwanda. Kalahngan. Kalahngan en komwi Luke. E kak sansalohng tohn wehi de kupwuren, de kupwur akan ia wasa doadoahk wet pahn wiawi ie? Kalahngan, nin duwen commitment uhdahn pwukoahki doadoahk wet, patohwan ehuongehr luhk en malap, ohpis en luhk en malap, oh pwukehdi me doadoahk wet pahn doula oh e pahn wiawi nan, se kin patohwan nan Malem Club de NMHS High School, Nahmbei Memorial High School field. Kalahngan en komwi. E pil kak sansal rahn oh kuloak me doadoahk wet e pahn tepda? Ma sohte men patohwan sawas, I pil pahn patohwan doulahte. Nin duwen koasoandi kan me mwekidehr oh koasoanehdi me kuloak 9 alap palimeinsengo me program en MPOK pahn doula mwo. E kak sansalohng tohn wehi mehlel tohn wehin Kiti ma mieier kaunopada en eden dipwisou oh pweipwei me konehng en sansalohng tohn wehi pokon ahpw mehlel wehin Kiti rahnwet? Kalahngan, Program Director, ahi tungoal sakaradahn wahu sapahl kak patohwan tiengki oh patohwanda audepen dipwisoun doadoahk me kolipene eden dipwisou kan, iangahki pweipwei kan. I pahn tepkihda kohp, kohp en peniau me pahn keieu pahn patohwan tala 150, oh irekdi lel kelimau, kelimau pahn patohwan tala 30. Kilimanpin kohp en kipar pil ni soangen mwomwohte, 150 patohdi lel 30. Kilimanpin kohp en pakoai pil ni soangen mwomwohte, 150 patohdi lel tala 30 ni kelimau. Kilimanpin pasahn pwehk pil soangen mwomwohte, 150 patohdi lel 30. Kohp en nand, kilimanpin kohp en nand pil ni soangen mwomwohte, maing Program Director. Kilimanpin oun sauna pil ni soangen mwomwohte. Kilimanpin kohp en namwou pil soangen mwomwohte. Kilimanpin kohp en namwou weitahta pil ni soangen mwomwohte. Program Director, kohp en iren Hawaii, ekis wekidekla price kan, keieu patpato ni tala 80, oh patohdi lel kelimau patpato ni tala 15. Kohp en Vanuatu pil ni soangen mwomwohte, keieu patohwan tala 80, oh patohdiong tala 15 me kelimau. Oh pil iangahki kohp en Palau oh kohp en Wotjik oh Walap. Pweipwei kat pil duwehte, keieu 80 oh kelimau 15. Kitail pahn ketido patohdiong pohn, kupwur patohdiong pohn irekdihn kohp teikan. Kohp en delen wai, e pil patpatohte pahn ni soangen category en 150 keieu patohdi lel 30 kelimau. Kohp en namwou pil ni soangen mwomwohte. Oh pwehki price met kan e duwepenehte, Program Director, I men patohwan wadekadahte adarail kan. Kohp en kipar, kohp en namwou weitahta, kohp en namwoun marao, oun delen lowi, kohp en tomwara, kohp en delen Pohnpei, kohp en ei, kiewek en mand, kohp en anpein, oh pasahn pwehk. Irekdi wet me I ahpwtehn patohwanda, maing Program Director, price kan patpato ni keieu tala 150, oh patohdiong kelimau tala 30. Program Director, komw kupwure pwe I en kak patohwan tohrohng iengei mwahnakapw menet pwe en kak patohwanda ekei audepen. Kalahngan Luhk. Kalahngan Program Director, mwowe, ei tungoal wahu kadaradiong de netiong eri mwohi. Ong dipwisoun MPOK netidada sakau, Tietoins oh Rahnwet. Program Director, rahn ara, keieu inenen tala 126, keriau tala 80, oh kesiluh tala 50. Ni soangen mwomwohte rahn riara oh rahn silira. Patohdiong tohn nahn Program Director, weekly, patohdo ni taun 20 lel taun 50. Keieu inenen tala 100, keriau tala 50, oh kesiluh tala 30. Ni soangen mwomwohdiso de pwihk ohl. Keieu tala 100, keriau tala 50, kesiluh tala 30. Kout onen, nan inenen tala 100, 50, 30. Nalek kihng onen, keieu tala 50, keriau tala 30, oh kesiluh tala 15. Ni soangen mwomwohdiso tehk onen, keieu tala 50, keriau tala 30, oh kesiluh tala 15. Ahi wonat program director oh kalahngan. Wahn-Tuhke fruits. Mamiap reirei, keieu tala 25, keriau 20, kesiluh 15. Mamiap pwunopwun, keieu 25, keriau 20, kesiluh 15. Iunga pwunopwun, keieu 25, 20, 15. Iunga reirei, pil duwehte 25, 20, 15. Laman me limau, pihs limau, keieu tala 25, 20, 15. Kareretik me 10, tala 25, tala 20, tala 15. Uht, utun ruk, keieu tala 30, keriau tala 20, kesiluh tala 15. Inahsio pil duwehte, Taiwan, utun Guam, karat pako, karat kole, karat pahlil, akadahn, akadahn weitahta, kaimana, Brazil, kurum de kudud, mangat, utun kerenis, utun wai, isoriko. Uht kat koaros keieu mihmi ni tala 30, keriau tala 20, oh kesiluh tala 15. Sawa, wad ehu. Sawahn India, keieu tala 30, keriau tala 20, kesiluh tala 15. Pastora, keieu tala 30, keriau tala 20, kesiluh tala 15. Sawahn Hawaii de pwatpwat, keieu tala 30, keriau tala 20, kesiluh tala 15. Sawa weita, keieu tala 30, keriau tala 20, kesiluh tala 15. Iasai, kiuri, cucumber, pihs siluh, keieu tala 50, keriau tala 30, kesiluh tala 20. Eggplant, pihs me siluh, keieu tala 50, keriau tala 30, kesiluh tala 20. Bell pepper weitahta, pihs me limau, keieu tala 50, keriau tala 30, kesiluh tala 20. Bell pepper green, pil pihs limau, keieu tala 50, keriau tala 30, kesiluh tala 20. Beans, ehu bundle, a pahn pihs me 10, pil tala 51, tala 32, tala 23. Head cabbage, ehu pihs, tala 50, tala 30, tala 20. Kangkong, ehu bundle, me pahn pihs me 10. Pumpkin oh watermelon, koaros metkan, keieu tala 50, keriau tala 30, oh kesiluh tala 20. Okay, kalahngan program director, I en pil pwurehng, I en doulahng nan pelien seu. Seu nan wad siluh, oh price keieu lel kesiluh. Keieu ni tala 30, keriau tala 20, oh kesiluh tala 15. Oh iet aton seu kan. Seu pwet, seu tel, seu alahl, seu nta de weita, seu nawai. Ne doadoahk tohn. Kalahngan program director, kalahngan en ohlo liho pwehki wadawad kasalehda kaselel me patohwan wiahier. I men patohwan kapatahiong me nan sapwellimen wehin Kiti doadoahk en MPO kei pil pahn mie kesiain moangen pohn lih akan mehlel me pidada local recipe de local delicacies. Eri e pwurekdi ni mwomw wet siain moangen pohn kuk, kuki me sang mahi, me sang uht, me sang kohp, de sang local teikan. en kak sansal me ehuehu siai kat pahn wiawi nan category wise. Siain mangai ehu tohrohr, siain uht ehu tohrohr, siain koahp ehu tohrohr. Oh price kan me pidada mwenge pwukat patopato ni tala 30, 20 oh 15. Oh patohdiong pohn pil ni soangen mwomwohte ahpw sali me sang mwahmw, sang pwihk, sang malek, oh uduk teikan, pil duwehte wiepen kasiai me pahn wiawihong mwenge. A price kan me kis towekla, tala 50, tala 30, oh tala 20. En pil kak sansal me pil mie kasiain wahn tuhke me pahn sohte lipilipil me sang Pohnpei. Oh pil ni ansowohte pil mie me pil pahn kasiain me kak wiahda drinks sang local, me sang uhp de local drinks teikan me kak diar. Eri, ni oaralap, Maing Program Manager, iei Program Director, iei audepen dipwisoun doadoahk me kaunopadahr pwehn kak pakairong tohn wehi met. Se pahn patohwan idihdi wasa kiset oh pwurehng tohrtahte ong komwi. Kalahngan Luke, Ohlo, oh Leo, pwehki ren kasalehda sansalamwahu. A me pidada kileledi de registration iahd, oh ia koasoandi me pidada kileledi me konehng sansalong tohn wehi? Kalahngan Project Director, mwohn ei pahn iang patohwan inlong a komw kak pwuroa pwehn iang iei sakaradahn wahu kapatapat. Me pidada registration, pil me apwalih NPO kaien 2025 oh komidi wet koasoanehdier me register pahn wiawi ni Mahs 30, sang kuloak 1 lel kuloak 6 walap ni soutik. Dipwisou koaros me pidada iasai, koahp, soahng koaros anahnehr patohwan ni Mahs 30. A me pidada mahn, pokpok wiawihong tohn wehi, ahpw mehlel wehin Kiti, ren kak patohwando mahn pwukat ni menseng sohte daulih kuloak 9 walap. Kalahngan Project Director, a I peki ma ong tohn komidi ma mie wasa me I sohte sair a ren kak kasalehda. Kalahngan. Kalahngan ren kapatapat. Kalahngan, Program Director. Ih me sansal mehlel dahme Nansapw Lou de Prosecutor en wehin Kiti kasalehda. Ihte me I men kapatahiong pwehki e doadoahngkihte ni 30, a kak sansal me ni 30 ko fall on a Sunday, oh kupwur rahn sarawi ieu mwo kenen. Eri, mwurin sawas en rahn sarawio, sang kuloak 1 patohla lel kuloak 6 walap, registration ong soahng kan koaros mwekmwekidehr. Uwen kak kalipwohte dahme I patohwanehro, pekpek wiawihong koaros me pahn iang kasiaiki me pidada mahn, pwehki mahn pwukat dehr patohdo patopato nan mwomwohdiso wereila, a se patohwan peki ni mensengo, sang kuloak 8 patohla oh lel mwohn program a pahn tepda, mahn pwukat en kakehr patohdo pwe sen pil kakehr kilel irail di oh nempeila soahng koarusie. A iei tungoal kapatapat met, Program Director. Kalahngan, e kak sansal ni oaralap ihs me pwukoahki apwalih apwalipen doadoahk en MPO kei 2025 nan wehin Kiti. I pahn patohwan sapeng Program Director pwehki ei tungoal patoh pil wereilahr oh pil patopatohlahte mwo. I pil men pwurehngete kausapahl ei tungoal sakaradahn wahu. Ire kesempwal men kin me pidada ihs me pwukoahki. Pwehki nan wehin Kiti, mie sapwellimen wehin Kiti pwihn en wahu. Eri iei pwihn wet me kin pwukoahki oh koasoanehdi soahng kan me pahn kin mwekid nan MPO kei, mwekid en MPO kei. A sapwellimen wehin Kiti ohpis en luhk en menlap ahpw pahn kin ehuong irail oh implement koasoandi kan me irail ketin koasoanehdi. Eri, a ih me wiawi rahnwet. Se patohdo rahnwet pwe sen kak patohwan weliandi mehlel irail oko me pwukoahki palien MPO kei oh sakarki kaunopada kan me konehng en wiawi, kamwekid kan me konehng en wiawi pwe doulahn doadoahk en kak wiawihong MPO kei. Ahpw ni oaralap, Program Director, pwihn en wahu me chairman wia Isonahnken en wehin Kiti oh sapwellime kan irail me pwukoahki koasoandi en MPO kei. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Mwohn atail pahn kaimwisekala program en kapehse nan ansou kiset, a miehte ire tohrohr me komidi wet men kairehki wehi, ahpw mehlel wehin Kitti me pidada MPO kei. Kalahngan en komwi Program Director, pwehki sansal me keimwseklahn kalelapak met, a komw kupwure mweidohng ie pwe I en kak patohwan weliankihdi oh sapeng. Nan kalelapak wet I men patohwan tapiekihda at tungoal kaping. Kaping ong irail akan oh pali kan koaros me iang sawas pwehn kak kapwaiada sapwellimen wehin Kitti doadoahk en MPO kei en pahr 2025, me pahn patohwan wiawi ni 31 en sounpwong wet. Kaping wiawihong sapwellimatail legislature oh kepinahn wehin Pohnpei pwehki tohto me irail ketin patohwan sapanki. Kaping pil doke mehlel sapwellimen FSM government floor leader me wia Nahliam Kitti de Council, Honorable Council Lawrence. Kaping pil men patohwan dokehki People's Republic of China, ambassador oh sapwellimomwi kan pwehki omwi tungoal kan pwehki sawas en tohto me pil doke Kitti MPO kei. I pil men patohwan pohnese oh kaping ong isokonedien wehin Kitti pwehki tohto me pil kamanamanada pwehn kak apwalih rahn kesempwal wet. Program Director, I men patohwan sakarki ansou kiset me mie kesiain laid pahn patohng sapwellimatail de sapwellimen wehin Kitti doadoahk en MPO kei. Oh mie kisin kapatapat tikitik me pahn patohng dahme mie ohier, oh ahpw pahn patohda pwehn kak sansalong tohn wehin Kitti, Pohnpei mehlel tohn wehin Kitti, ong me pidada wiepen kesiain laid. I men patohwan dunehiongete oh sakarki me pwehki rahno a wia koasoandi en sapwellimen Pohnpei rahn en tiahk, a Cultural Day pil pahn iang patohng sapwellimen wehin Kitti rahn en MPO kei. I men patohwan tungoalenki ansou mwahu kiset oh ni sowar patohwan sakarki oh peki tohn wehin Kitti, mehlel tohn wehin Pohnpei me inengieng en kak iang patohng sapwellimatail doadoahk kesempwal koasoandi wet, I en kak patohwan pahda wehi oh lukehiong wehin Pohnpei, mehlel tohn wehin Kitti unsek en kak iang patohng doadoahk wet, pwehki a nohk wek oh e pahn wia doadoahk ieu me pahn kak kaipwihdi kairoir mwahu ong sapwellimatail dih wet oh dih kan me pahn patohdo. Ma mie wasa me at tungoal kasaledahn rahn wet sohte patohwan sair, a I patohwan peki kumwail en kak ketin patohwan eker nempehn delepwohn 320-5038. Ma email, a kumwail kak ketin de patohwan email ih kmtgovernment@gmail.com. A iei met me kairalahr ahi tungoal kapehse me pidada ire tohrohr kan me pid rahn en MPO kei. Kalahngan Program Director. Kalahngan en tohn committee, kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekalahr sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan mwuhr. Lao lel ehu ansou, kalahngan oh kaselehlie.